Gorngv gaax meih mborqv jaax zinh nzunc naaiv, haaix nyungc haeqv zuqc meih naaiv? Yiem naaiv ninh พัน 962 naaiv yie zoux 1962 orqc. Zoux taux naaiv ninh พัน 972 yie cuotv ทหาร. Mingh naaiv da'yietv nzunc naaiv mingh Mungv Nangv. Mungv Nangv naaic mborqv biei nzunc jaax. Mungv Sing mborqv yietc nzunc. Mungv Lorngv mborqv yietc nzunc. Mungv Ngenv mborqv yietc nzunc. Tim Zaux Baeqc mborqv yietc nzunc. Wuov ndiev Sux Piorng Laangz mborqv yietc nzunc. Yietc zungv mborqv nduoh nzunc jaax. Sux Piorng Laangz. Sux Piorng Laangz. Naaiv mv kang, douc nziex maaih mbong haeqv zuqc. Gaengh Sien hnyangx ninh พัน 980, zih hlaax 21, domh nziaaux njiec domh laangz daaih sieqv nzengc yietc laangz mienh. Nzuqc haeqv jiex, jiem jiex biauv. Ih hnoi nduov heuc gouv youz daaih tengx jaiv hei. Jaiv haeqv, haeqv daaih lauh haic. Jaiv liuz longx lorqc hnangv naaic se haeqv daaih lauh haic, 10 lengh hnyangx, 20 lengh hnyangx lungh ndiev jauv-louc. Zoux baeng mbuo Iu-Mienh daaih naaiv nyeic guoqv deic-bung mv baac haih daaih duqv taux naaiv mv baac m'zei hungh hec oc. Gox deix mv baac naaiv loz zoux baeng, m'tengx hungh jaa zoux baeng, wuov America waaic mv haih. Yie meih zoux baeng daauh hnyangx lorqc, duqv mbu'ziex hnyangx tengx janx ndaam congx naaic. Daauh hnyangx naaic mv gaengh buangv 20 aqv. Gaengh buangv 20 zuqc mingh ndaam congx aqv. Wuov, zien-zien cuotv seix ninh พัน 945. Aeqv, meih mbu'ziex hnyangx mingh ndaam congx aqv? Norm hnyangx? 45. 1962 mingh ndaam congx aqv. Mv gaengh buangv 20. Mv baan mienh naaiv ih zanc yie naaiv deic-bung naaiv mv nangc maaih ndongc haaix camv aqv, zoux baeng naaiv, ninh mbuo gengh maaih lamh haeqv camv haic oc naaiv. Haeqv liuz nduoh 10 nzunc, yietc liuz bueix njormh yaac mv nangc haih njormh, lungh zanc nyanc hnaangx yaac mv kuv nor, mbouv mingh mbouv daaih nor seix jaiv nzunc. Zoux ทหาร nyei haeqv, haeqv zuqc jaiv hei jaiv haeqv. Zoux baeng, mbuo Iu-Mienh daaih taux nyeic guoqv deic-bung mv baac m'zei hungh hec oc. Maaih mv guanh cingx mbuo haih daaih duqv taux naaiv. Mborqv jaax hingh hingh mbuo mv haih gorngv loz benx wuov, loz mv duqv zoux hlo, loz zoux faix wuov deix, ndaam congx ndaam yunh hnangv. Aeqv, liuz hingh suei yaac loz mv haih maiv fungc zoux mv baac se weic laaix loz mbuo duqv mingh zoux baeng, aeqv, mbuo cingx haih duqv lunx mv baan mbuo cingx haih taux naaiv. Mv zeiz nor mbuo mienh lunx mienh mv baan yaac daaih mv taux naaiv. Naaiv se gorngv ziouc an jienv naaiv. Ziouc aqc nangv an jienv naaiv lorqc bun mienh muoz mangc gorngv naaiv, zinh ndaangc maaih zoux baeng yiem Janx-Lauv deic-bung mv baac mv zeiz hungh hec. Zengv siem nyei. Gauh sorqv gouv youz daaih tengx nyei die nduov, jaiv mv zorc heiv, jaiv heiv, m'geh heiv. Ok maah. Nyei gorngv jiex meih mbuox, meih zoux Fu'cang fouv, fu'jueiv mbuo hieh naaiv fouv oc. Ninh zoux baeng wuov zanc yie cuotv seix aqv. 62 wuov. 1945 cuotv seix aqv. Mborqv jaax dauh 62 mingh zoux baeng mi'aqv. Meih nyei หัวหน้า haaix dauh, meih nyei leader, meih nyei nqorngv nyei หัวหน้า camv dingc aqv loh. Mienh jangx duqv yietc dauh? Jangx duqv nyei. Da'yietv dauh Jiem Mengh. Da'nyeic dauh Wuonh Zou. Da'faam dauh Fu Siouc Cing. Da'feix dauh Fu Youh Guangv. Gorngv patv naaiv Wuonh Jien. Jangx duqv mbuo naaic daaih longx haic lorqc. Meih daaih benx mv zeiz หัวหน้า หัวหลัง mv baac se weic meih mborqv liuz nduoh 10 nzunc jaax za'se nor maaih maengc siex cuotv taux ih zanc. Mbuo mienh nyei zoux hlo daaih jauv-laac, jauv-maaiz, jauv-maaiz, jauv-laac. Ih hnoi an deix waac naaiv se nduov เดือน janx nyei 12 hlaax, 12 hlaax 21, 2025, tengx nyei ong-zeiv jaiv, zinh ndaangc ninh zoux baeng haeqv zuqc ninh nyei, jiex daaih yietc diuc ziex diuc camv gorx lorqc. Deix mbuo mbuox gouv yaac tengx gorngv nzengc maah. Ok, jaiv liuz longx aqv, sung mbu'ndongx nyei daaih. Good, thank you. Mbuo naaiv oc mienh muoz yietc zungv.